Trí dó híam náid be tí roimh se brian ríis agus de ná bheith mé chur taifid mar seo sús an suomh nuaíochtas Merice. Ach riisilumm vid nó cheartlam a bheitthe chur na léirmheasnaí sús an suomh sin nuair nach nuaíochtaíad agus mar sin cé go bhfuil cuppa léirmheas an suomhile nuaíochtas Merice tá mé ag chur ba mé chur na léirmheasnaí as seomach sús má chuntas animnach mas cadachtam sin rá sé sin chuntas bhríon í bhroin nó brion éana nó cubéana am úsáitim. Tá mé ag den airis neamh an léirmheas sa New York Times an leabhar The Name of God is Mercy ón fápa pronsís agus mar higginn si bhs rud ag bhfuil an léirmheas as bhéarla ba mé cruinneáil na nanimnachaí anam an leabhar as bhéarla fiú man greideann tú gur cheartam sinne mar sinne. Le líon eilúna mar hagart ísánach sna seascaidí cha Jorge Mario Bergoglio en nach pápaide tí cecha bliana dá gíon chuige cha sé trí bliana ag múna litríochta agus siceolaíochta san Argentín. Siad na clásicií is mó bhún sé le héadal Cid. Ach nuair a nocht na Miccléin saoime in úidir mar Antonio Machado, Fernando de Rojas, bhún sé iad san freisin. Sé sin na leabhar sin, na húdar sin. Mar bhealach grá den litríocht a chothú ina Miccléin. Rís sé na Miccléin chun scríomh neoireachta freisin agus dír sé ar a chara Jorge Luis Borges, slán na scéalaí, na scéalta seo a léamh. Sanmhairceannaí. Is sanmhairceannaí de cheanóntacht gúrneánach an fápa seo sa Vaticain an buamún teoireachta seo. Mar réon leis a bhís cuimseach atá aige ar an domhan agus an tré gníomhúil grámhar atá aige agus is féidir iad seo eiceáil sa leabhar nuair seo The Name of God is Mercy. Sra córáití simúla léireacha le Andrea Tornielli seoir na Vaticáine, córeagrair na Vaticáine don nuachtáin le stampa. Séir is príomhhéimid an leabhar ná trócaire mar a hiceann teideal. Agus na fáhannaí gur gharm an pápa pronsís an bhliain seo 2017 mar bhliain na trócaire. Mar a dúirt an tuiriseoir Paul Vallely I metheisnéis le déanaí faoin fápa sin sa leabhar Pope Francis, The Struggle for the Soul of Catholicism,
Um, Séirdaoibh na linneóga díogaachta ba chomórta sa fáp is saothar an fápa Fransís ná táhacht an wathúnas agus trócaire dé. Agus dain siad sin mar héamaí lárnacha i deachtracht an fápa roimh, solar denú pápa dó, agus in hí. Labhraíonn an pápa Prainsis faoin ábhar seo, faoin téamar seo as deimhnis mothúcháin a hagannas na blianta chaise ag ministrú na bochtáin i blód cheantrach i Buenos Aires. Is sé lárnachas na trócaire bhear leis a bápa Prainsis an teachtracht is tábhachtaí a thug í sa Críst. Tá trócaire bunúsach, mar is peicithe gachéine a bhfuil maitimas dé agus grásta dé ag teastáil wathe. Agus tá sé riachtanach go háirithe sa látá neamháin nuair atá cinenne déana cneáite, luite, ag folaint faoi na sclábhaíochtaí éagsúla, faoi sclábhaíochtaí éagsúla na tríú mílíse. Give a second. Ní hamháin cogadh agus bochtanas agus eisíomh sóisialta, sé sin díbert sóisialta, ach freisin cinneónachas atá forleathan, cruachraíochas atá forleathan, agus ceartaiseachas faraíar atá ró forleathan freisin. Chuireann téama na trócaire meafar ar fáil don fápa Prainsis freisin trínar féidir leis frital a chur ar an aim atá aige an eaglas caitlicach rómhánach a choraíl. Agus is téama, is clár aibre seo a leag sé amach henne féin sa chápéis tartúil sin evangéli i Gaudium, sé sin lúcháir an tuiscéil. Chuidir amach mína saona 2013. Níor chápéis an rud sin in áiríre ach forógra. Forógra a bhfuil gur cheart an cúacht a dhílárnú amach as sa Vatican agus is scapa ar fud na háglaise. Cháin sé égóir eicnamíoch agus dír sé orin fócasú ar riachtanas siúd
a bhaireann ar an imol agus ar siúd atá nó a bhreathain dí chuachtathe. Má chala é seo, má chala é an dearcha seo ar hagas níomh Fronsís é féin. Ar leis an tainm a thógan pápa seo ar nó ag rá gur cheart an eaglas í féin a Harvard don na bochtáin. Gur cheart an eaglas fiú ar a phréomhachaí agus ar mhinistriocht slánathe í sa Chríst. Bhí sé criticúil ar na muirlathe sin, na muirlathe ceartaiseacha sin a glóireoch iad féin seachas Chríst. Agus chásaí an forógra sin na brethúna dúsmánta sin a bhfuil rún daingean acu gach bagart ar an teagasc a thócha amach agus gach díal ón hagasc aimsiú. Leabhar dúchlánnach é seo agus leabhar cuí nám atá agus mulamís go mór na húdar pápa Fronsís é féin agus an tíiri seo sin Andrea anm dearmataí. Agus sinna méid ar bhéidirlumm a dhiome leis an Léirmheas seo, más mín libh níos mó den Léirmheas a léamh as a béir le farir, tá sé ar fáil sa New York Times ar an éanú láideag mian ar 2017. So sinna méid, agus tásúla agam go bhain sibh tainmh as a Léirmheas sin, agus go mbeidh sibh tiúnadaisteach go bé uair eile bheits mé ag léamh na nuaíochta nó ag léamh Léirmheas ar YouTube. So idir dálín, goim gach rátharbh agus beannacht é.